Maré na ton di Salineru N enkontra ku Kalina Kalina fla-m ma enkontra na Somar. Na di nos gerason Uma tradison ki fonti no rikeza Felisidadi dun omi ten un mulher na nos ladu Un kaza kunpradu, un karu di luxu. África, muitos anos atrás. Boas pessoal, é modi? Nhos sta tudu fixi? Ta spera ma sta tudu fixi ku nhos, kuma ku nos sta tudu kampion. Dja nu dura nu ka parseba pa li, dja nu sta di volta né, ku más un episódiu di Txigan di CV. Komu senpri ta sta li mi ku nha manu Vitorino. E oji nu tene li ku nos tanbe un konvidadu né, ki é un múziku, si nomi é Zé Luís, pa kenha ki ka konxe. Un bo tardi nha manu Zé Luís, modi ki stadu pa la? Ya, boa tarde, tudo direito, anhos, mo que nhos está? Está tudo campeão, tudo campeão, cara. Ya, graças a Deus. Boa tarde para nós, boa tarde também para nhos seguidor, para Dimeu. Ya, não tá espera só um pouco, claro, mas está um pouco calor para lá, mas não tá espera, mas tudo alguém está direito. Calor está mais, calor está evaporado mesmo. Tudo. Ah, eu não sei que falar. Ya, ué, me está Nsa ali na França é um país mais fresco, já está um pouco mais tranquilo que nós então. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Ok, ok. Então, Zé Luís, ah, vou, vou estar ali para contar um bocadinho de vida, um bocadinho de vida artístico, né? Um, Exatamente. Então, Zé Luís, eh, de onde que vem na Cabo Verde? Ah, Cabo Verde, América zona mesmo que era txeu procurado pa, pa guindes grande, onde que taraba milho, tá fala, meio de zona riba o milho, que é o pé de principal. Não tá falando o pé de principal, bom, o milho txeu alguém que conche, não sabe, não tenho certeza, mas txeu alguém que conche, nem que que costuma ouvir tá falar. Nem mi Já me de riba o milho, Rio Milho é uma zona muito interior. Acho que a zona que gente grande está aproximar para tá dava tio as águas, gente antigo, essa preocupar tio com as águas. Essa buscava que a escola que mais tá chovia, que mais dava milho, a meio que a escola. Alguns estuda na principal, principal já sai mais concheiro. Não sai mas tem uns pode conche. Estuda na principal desde primária até sexta classe. E a fase de conta então que é meio Rio Milho e principal ao mesmo tempo. Ah, ok, ok. Então já vou dizer que a zona que, que é verde e tinha montanhoso, né? Principal é montanhoso. Sim, sim, exatamente, exatamente. Bom, da percebe me, me uma zona onde que, que alguém dava tinha valor antigamente, para morrer tinha bom água nascente e cana, mangue, que a escola é uma coisa que era bem procurado antigamente, e a América escola. Ah, bonito. Não, está fixe, está fixe, está fixe, está de bom. E Sim. esse estilo de vida que muda, que esse tempo as águas eram sustento para para nossa terra, para, não só para a família, para tudo, mas hoje em dia tem estado mais importações ou mais produtos laticínios, então é por isso que coisas bem muda um pouco. Uhum. que aproveita, não só por escrever Sim. infância na Cabo Verde, mas naquela infância uhum. que música passa a ser a história de uma vida. Quando nós cabo-verdiano, música nasce e acha na casa, basicamente. Uhum. Minha infância foi assim, foi com responsabilidade de minha mãe. Minha mãe sempre, sempre te apertava comigo, com minhas irmãs, que é para não dar o homem de manhã. Então, na minha infância, eu não começo a criar animal. E depois, bem cria com minha tia também, que gostava de batuco, que era fã de minha Násia Gomes. E tá cantava tio música de minha Násia Gomes, minha Mita Pereira, lá, lá na Ribomilho. E aquela coisa tá motivava tio, tá, tá motivava me tio. Sempre, por exemplo, e não tá janta depois, e tinha lua. A hora que lua, tempo de lua, tá falando, agora se lua está, não tem que estar de virte na lua. Que corta-se claro, bom, luz que tinha. Yeah, luz que tinha, a hora que nunca jantava, então se me com minha tia, com minha prima, não tava e sentava na casa de minha vizinha, depois lá minha tia tá pôr batuca, mim sabe que não anda para torno, com minha prima também, foi assim que, assim que foi a infância, assim que foi aquele paixão para música também. Hum. Yeah, yeah, aquele é fixe, é, é interessante, acha, para modo de música está, está quase sempre na casa. Ou é um tia, ou é um tio, ou é um primo, ou um cantor, ou alguém que tem sempre que dom para música na casa. Mas, desdi quando ki Sim. bo bu me música ku kre pa bo? Pamodi anos rapasinhu la Cabo Verde, ó ki nu kre un kuza ke ka skola, nu ta larga skola, nu ta faze kel otu kuza. Mo ki mo ki foi kel vida di bo bu skodje música pa bo? Uh, Ué, N ta kridita, N kumesa ta, N kumesa ta i fla si, ma, ma N kre entra na múzika, des ki N, i N skrebe un letra. N ta lenbra N skreveba un letra, dipôs un nha kolega i, i gravaba mi na tilifoni, N subiba riba di un kuza ki nu ta fla pial di poti. Dja N gosta, Ki nu, ki ta fazeba, ki ta fazeda tipu di pedra, si ta pôda poti dentu del. Dentu meio pa kes poti di baru pa agu fika influência. Depois ta pô planta na ronda, assim que é cena. Ya, exatamente. Ya, staba cerca de uns, acho, 14 anos por aí. N criava um letra, ou depois, depois N fica ta mostra rapaz lá na zona. Depois eu tinha um brother que se irmão mandava o telefone, E fla, Zé Luís, nton, subi ta pia di porta i bu apresenta kel bu letra la. N tinha 14 anu, ma osea, N tinha inda kabesa rapasinhu, ate. Dipôs e fla si, Zé Luís, subi ta pia di porta i bu kria, no, bu kanta kel múzika ki bu kria, dipôs N ta gravau na nha tilifoni. E, ami pô-m subi, N fika ta da kel bai, ti punhelas, asi, ku Gil, N ta kanta kel son, e grava-m, ate. E grava-m, dipôs e fika ta pasa rapaz na bluetooth, ta pasa rapaz, otu fika ta goza ku mi, la pa Xada Tenda, pa kes skola. Txada bulanha, rapaz fika ta goza ku mi, ta fla, mo, ya, bo sta brabu, otu ta goza, ta fla kel-li, kel-la. Dipôs el fika un poku tímidu, si, ya, ma dipôs, i através di kel vídiu, tinha un, tinha un, un nha kolega tanbe ki txoma Yon da Biga, el é ka konxedu na múzika, el txoma Yon da Biga. Dipôs el fla-m si, Zé Luís, N tene uns, uns kantu makete, un kantu instrumental ki rapaz da-m la Calheta, bu sabe ma bu gosta di múzika, si bu kre bu ba na nha kaza bu ta skodje. Ke fla-m, Yon da Bega, el fla-m, N fla, klaru mo, N kredu, ami N ten gana grava, toi. Yon da Bega, Yon da Bega fla si, ah, si bu kre nu ta ba gosi li. Yon da Bega tinha Disclomene, un kuza ki ta flaba Disclomene, axu, o, o un kuza ki ta poi CD si, o Climene, un kuza si ki tinha. El tinha kel CD, el tinha kel CD ki rapaz pasaba el kantu beats la Calheta, ok? E di, dipôs nu ba na se kaza, el poi beat, N ba ta obi. El tinha axu uns oitu beat pa la. Dipôs N ba ta obi, N fla si, mo, mo kel-li N kre. Dipôs el fla, Bu kre kel-li? N fla si, N kre. Dipôs el fla, Nton dexa ku kel-li. El poi otu, el fla, Mo, kel-li tanbê N kre. El poi un 3 beat, N kurti la. Dipôs el fla, Ka ten prubléma. Ya, el sabe ma N gosta di múzika, mi ku el nos éra amigu tanbê. Dipôs el pasa-m 3, 3 beat, 3 maketi. Kuandu, kuandu ki bu atxa ma bu inisia na mundu di múzika? Ué, kuandu ki N inisia na mundu di múzika foi kuandu ki N viaja. Foi kuandu ki N viaja pa Nice, 2011. 2011, dipôs nha irmon bai korta, bai ku mi korta kabelu, e bai ku mi korta kabelu, N bai N atxa rapaz ta fala di múzika. N bai N atxa rapaz ta fala di múzika, dipôs N fika la ketu ta obi, E dipôs N fla si, ah, mi tanbe N ta kanta. N fla si, ah, mi tanbe N ta kanta. Dipôs e un gaju ki txoma Tuna, ki é barberu, e fla si, bu ta kanta? N fla, si, N ta kanta. E fla, é, bo, si bu kre nton, N ta ba apresenta-u grupu Pila Kanpu, ki é rapaz ki kanta Kalina, Mamai di Meu. É un grupus un poku antigu, até. Nkoxi, nkoxi, mo. Un yeah, é de início. Un di kes, un di kes rapaz lá, ele é de minha zona, Alexandre Tanque até. Um di que tá no está na Se calhar é Antonito, se calhar é Antonito. Antonito, Antonito, este tanque é filho, é filho de um dona que minha família era que para ser um padrinho de minha irmã. Domingas. Domi Exato, Dominga Dias. Exatamente. Exatamente. Filho sim, sim. Dominga Dias. Sim. Lady, sim, pode falar. El ki abri-m porta na merkadu. Foi através di Tuna ki N txiga nel, un, un barberu ki txoma Tuna, e ta kanta tanbe, ta sta na, e ta sta na i Paris, Tuna Tavares. Ya, dipôs, e fla, nton N ta fala ku Antonito, Antonito ten un projetu la, ami propi N sta dentu, nu sta so ta grava, si bu kre N ta fala ku Antonito, nu ta bai. N fla, sin, ka ten problema, manu. I, i da spirienti ku Antonito, nton bu ta liga, nu troka numeru. Dipôs, dipôs dia e txoma-m, e foi di palavra e txoma-m. E txoma-m ti kel dia e bai ku mi na Antonito. E bai ku mi na Antonito, dipôs i nu bai nu kunprimenta, tudu trankuilu. Dipôs Antonito fla si, ah, bo nton bu é múziku, né? N fla, sin, ya, mi é múziku. Dipôs Antonito fla-m, Ya, si N ten algun ideia kriadu ô, ô se pa na kria na stúdiu. N fla, No, ma N ten ideia kriadu sin. Ya, N fla-l ma N ten ideia kriadu sin. Dipôs N mostra-l algun ideia si ku nha melodia. Logu kantu ki N mostra-l nha melodia, maneras ki N ta kanta, e gosta, ué. E gosta. E gosta, a partir di la ya nu kumesa, e fla si, ok, anton, dipôs nu ta, nu ten un projetu li nton, dipôs nu ta troka númeru, nu ta ba ta pasa, nu ta ba ta pasa bu kultura, nu ta ba ta kria ideia. Foi si ki si ki bai. Segundu dia kantu ki N ta bai la, N atxa DJ Michel la. DJ Michel ki é di Rua Mané tanbe, ki ki é di RM Família, ki é primu di Nelson. Ya, dipôs nu kumesa ta kria ideia la na Antonito, DJ Michel tanbe obi gosta. Ya, DJ Michel tanbe obi gosta, fla, ma bo ta kanta sabi, ah. N fla, obrigadu, obrigadu. Dipôs nu ta kria ideia si, kuza, i kel dia ya nu ka konsigi tirmina múzika si, ma nu kria algun ideia si, algun bazi. Dipôs ya la ki ba ta bai, la ki ba ta bai, i N entra na projetu di Antonito, N entra na projetu di Antonito, nu ba ta kria ideia, ba ta grava, nu grava uns 3 múzika la, i dipôs i staba un Un produtor tanbe li inísiu ki ta sta la Portugal, kel Alcides Brito, AVB Pro. AVB Pro, exatamente. Sim, ya, dipôs Antonito fla si, Zé Luís, ya, fladu ma ma Alcides Brito sta li, nu ta nu ta avansa no projetu i si kuza, bu ta ba ta faze alguns vídiu i dipôs tanbe ami komu sta na trabadju, dipôs N ta ben avansa tanbe. Ma avansa bo primeru. Dipôs ya, mi fika kontenti, ba ta Pô, Eu fica contente. Bu tem uma história de começo e de carreira interessantíssima. Pamodi, Antonito é um artista que me criantou, pô, ele é de Xanitang, ele é de Zona Gissimedo, Belmiro, da Paula, então, enconcha esse meio tudo lá. Nós é de mesma zona, né? Sim, sim, nós é di mesmu zona, por isso ki N sta fla-u. Kalina é un múzika ki mi N kria N ta oi. Oi ku nha pai, es é grandi amigu. Nha pai é Vitor Moreira, la Xadanki. Si un dia obi kel múzika, kel vídiu li, el pode, el pode lenbra del. Éra awa nha pai kel CD li. Un di kes primeru algen ki ten kel CD li na gravador éra nos. Nton mi N kria ta obi kel múzika li. Nen N ka sabia ma nhos éra asi ton prósimu, si ntende? É un kuza ki N ka Sim, ta sim, txeu. sim. N Ele, ele é de lenbraba duránti Xanduitanki. nha infánsia. Ki Jesus Maria, mo credo. Já lhe tá entendendo que nasce alegria. Ah, sim, é normal, é verdade. E se, se foi reconhecido na música, foi graças a ele. DJ Michel também. É uma coisa que nunca nunca pode esquecer, para amor, tem alguém que é importante na nossa vida que nunca nunca te consegue esquecer, até. Exato, exato. Exatamente. Antonito foi, Antonito foi de pô teclado na Kalina. Tem um dona na vídeo Kalina que tá pôr teclado. Ele que põe ou é faz o seu figurino? Não sei. Uh, não, ele é homem, só que tem cabelo de mulher, é Pepe com essa Tem um cabelo, sim, ele é que mulher, não, é homem, mano. Ah, sério? Não penso, não penso, não penso, era um dona que tá pôr. É, é, Pepe, é, é Pepe com essa É... sim, é normal para morrer, se figura, tá ta e aparece uhum. ta aparência de mulher, mas é que mulher não. Yeah. Ok, ah, ok, okay. Antonito ta trabalhava com ele e com Nati Kidi. Ah, Nati Kidi. Uhum. Nati Kidi é aquele brother que tá canta moda sereia. Grande música. Tem. Tem, tem. Tem. Nati Kidi fez uhum. sucesso no passado. Tem, tem sim. Esse era tudo de início ali, bato, Ok, Ya, abo kal múzika di bo ki dau más vizibilidadi, ki bu xinti ma bomba más txeu? Nha múzika ki más vizibilidadi foi Panha Leba ku ku Mi N da un volta na vila di Nisi Mi N faze un volta na vila di Nisi N odja xavala ki sa sabi di kre N odja xavala ki sa sabi di pega Ma sa sabi kre, oh, ma sa sabi me, eia Kel é un múzika ki abri-m porta ku ku Panha Leba. Isto foi lançado quando? Uhum. E, Panha Leba foi 2013 ku Soraya Pila Mundo. Amor que não tinha era bonito de olhar. Amor que não tinha era bonito para conta. Sabe de olhar, sabe de conta com Soraya Pila Mundo. Que duas músicas que abrem porta. Foi graças a Antonito com o Michel que que gravam as músicas ali. Nton, nha kolega dja ten razon di un supozison ki el sa ta fazeba mi, ma mi é bo ki kanta ku Suraia Pila Mundu. Pô, nu sa ta buska kel Ya, múzika, nu ka ten. ta atxa. Ah é? Uhum. Ué, que as Yeah, por acaso, músicas nunca sabe. depois já me ouvi, ué. Depois me- Sim. Depois me enganchei, acho eu. Ah, ok. Nunca sabe se é para modo inventar algumas músicas numa página, para mostrar uma página que pôr aquelas músicas em 2013. Foi 2013, 2014 que não lança aquelas músicas lá. E depois, li 2018, 2019, não sei, tá tra tudo que as músicas lá, nenhum que sabe na minha página, cria uma página, não fica tá põe, nunca sabe se depois de lá que se paga. Bom, e tinha boa visualização, que as músicas lá tinha boa visualização. Nunca sabe se depois que me apanhasse, que me põe na minha página, que YouTube, YouTube privado, ou uma coisa assim, nunca sabe o que sei que acontece, ok? Então você está ligado ao mundo de música, mas Está, é uma coisa que nunca te desliga dele. Às vezes, às vezes a situação de vida que tá pondo, te desliga assim, mas nunca te desliga 100%, mas a situação de vida tá pondo desliga um bocadinho. Sem de não crer, às vezes não te desliga um bocadinho. E acima de tudo, alguém sabe, gosta ali, é que acima antigamente, gosta ali, para bu, para bu ser ativo na música, bu tem que tá investe tchu. Ah, ok. É isso mesmo. E antigamente, antigamente nunca te alugava estúdio para não fazer vídeo de funaná, até. Gosta te exige lugar estúdio, lugar caro, que as coisas lá, um monte de coisa. E põe dançarinas basofas, tudo riba dinheiro. E Gustavo Azofo, que ele é um monte de coisa, até. Yeah. É que para mais vira mais investimento, mano. Você tem cada vez mais artistas tá cantando. Ué, que ela também é, é verdade, é verdade. Para morrer, é um e música é uma coisa bonito de seguir, bonito de vive. É normal para não ter um artista. Para morrer é uma coisa bonito de vive. A melhor coisa no mundo para além de comida, água, é música, tá aí? A música, por acaso, é algo que tá, é verdade, isso é verdade. Tá, te acompanha, vem, te para muitas coisas. Desestressa pessoas, para a guerra. Música é fazer coisas importantes. Sim. Yeah, exatamente. Yeah. Por isso, e aqui, não é que é bom exemplo, alguém sigue caminho de música. Tem outro que tá, tá incentiva para canta para morrer alguém, mas tem outro que é de nascimento. Tá incentiva para morrer, por exemplo, a Toyota faz, a Toyota faz, tá incentiva, tá falando, tá faz também. Mas tem que que tá falando assim, que não, que é de nascimento, que nasce mesmo. Yeah, aquela. E só para perguntar, e em termos de projetos novos, tem alguns ou decide mesmo termina a carreira e para por ali? Projetos novos, só só te arranja material para aprender e produzir, só não tenta aprender e produzir. Mas ainda está com um pouco medo, não gosta de fazer coisa direito, é? Só só te explora, aprende e produz. Mas, e para ser sincero, ainda está com um pouco medo, assim, para encontrar trabalho, tipo, assim, para entrar trabalho com qualidade, então só não explora, aprende com quem que sabe mais, tipo Kiri, que os produtos mais antigos, só tenta aprender, já sabe com calma, tá? E a projeto é aquele, aprende, aprende, produz e depois também faz com outros produtores, depois também mistura com o de meu. Não, você pensa direito, é isso mesmo, um tá lá aquele outro, né? Sim. É aquela, para uma coisa é que é fácil, é que é fácil se matar parça. Yeah. É verdade, é muito fácil. Mas bom, que conselho que você deixava para músicos mais novos que querem iniciar no mundo de música? Yeah. Conselho que te deixa para músico mais novo que está a início é, primeiro, fazer com amor. Yeah. Valoriza, faz sério, trabalha sério. Yeah, para morrer, é uma profissão. É verdade, isso é verdade. Música é uma profissão. É uma profissão. É um qualquer trabalho tem que te levar a sério para morrer e música é trabalho, é profissão, você entende? Não sabe, mas tem choro e nós cabo-verdiano tá canta para amor. Mas mim mesmo me ainda cantava para amor, mas depois me descubro a música é uma profissão, por isso. Jovem que sabem começa, não leva a sério. Nhos faze kuza dretu ki mesmu nhos ta xinti ma nhos ta gosta i nhos obi txeu múzikas antigu tanbê, bo múzikas antigu é tipo ke un aula di múzika ku ator para alén di para alén de ta faze el ta faze korpu sabi ma é un aula tanbê. Mi gosta di, N ta fla mi gosta N ta fla N kre prende toka ma N ta sempri ta obi múzika di igreja, N ta obi múzika di kinu ki rapaz la pamodi é un múzika mesmu ku ta xinti ma su txiga kel platamar la mo sta na bon kaminhu mesmu. Kel é un kuza ki N ta ki N ta fla klaru. E aquele é um exemplo que N ta dexa jovem também. E ka nu ka nhos preocupa só ku só ku música tipo conto novo não. Pamo gosta de jovem ta fazer música tipo pa conto novo pa pa alguém pôr na na, na conto novo, mas a hora que aquele conto novo de alguém na testa e alguém ka ta ouvi aquele música mais, bota aí? Uhum. Yeah. Faze, faze, Verdade, ko faze verdade. música só pa conto, ko faze música só pa conto novo, não. Faze música pa alegra alguém coração. Yeah. Boa A minha música gosta ali. Uhum. Minha música gosta ali. Eu música que pode falar que está na moda, mas mas eu tô aquela melodia. Bota falar, bom, é antigo, mas tem boa melodia, ok? Que as músicas lá é, é música que tá saindo de moda, ok? Mesmo que nunca tão conhecido, mas me preocupa teu com melodia. Cima que as músicas antigas, me preocupa teu com fazer letra positivo. Yeah. Yeah, por acaso, com converso sabe de que ali, né? Cima Zé Luís deixando com. Não tá termina nosso programa de hoje, né? E também não tá agradece Zé Luís por aceitar estar ali conosco, para explicar um bocadinho, contando algumas experiências, que é sempre bom, né? Partilhar a experiência um com o outro. Zé Luís, sobre isso também me falou muito obrigado por estar ali conosco. Não, de nada, mano. Obrigado nós, obrigado nós. É uma coisa muito importante. Nós está na mesmo, como que pode falar, mesmo conexão para morrer. A nós também, nós faz parte de músico, faz parte de e, e promove, de promove artista que é dura na luta. Uhum. É um prazer para mim também. E tem alguns artistas, não, artista que nos trazem para ali, todo mundo gosta de saber essa história, alguns já sabe, e é que sou, sou mim, e já também é um prazer também estar ali com nós. Yeah, prazer mesmo é tudo nosso. É, que lá, E que é lá. isso. Muito agradeço também. Para Deus continuar te abençoar. Amém, Pessoas, amém, nos nós sigam tudo, também. mano. Pessoas, nos sigam no nosso canal, Yeah. nos deixa gosto nesse vídeo, nos comenta que Da artista espera, que mas nos quer para nos trazer ali no nosso programa, Chigan de CB. Um grande abraço para nós tudo que está ali, também um grande abraço para públicos. Nos está junto, até o próximo vídeo, vá. Valeu, vá. Fica lá, até a próxima. yeah. África, muitos anos atrás.